pijat untuk mengatasi batuk berdahak. Pertama, di sisi hidung. Dilakukan antara hidung dan pipi, membantu hidung tersumbat dan saluran napas. 2. Dilakukan pangkal leher di antara tulang selangkah, membantu mengeluarkan dahak. 3. Di belakang kepala, dilakukan dekat tulang besar di bawah telinga, mengatasi gangguan pernafasan. 4. Dilakukan siku bagian dalam, terhubung langsung dengan paru-paru, membantu meredakan batuk dan sumbernya. 5. Pijat pada tonjolan tertinggi saat ibu jari dan telunjuk dirapatkan di punggung tangan. 6. Di tengah telapak kaki, di bawah jari-jari kaki, memberi tekanan ringan untuk relaksasi. 7. 4 jari di bawah tempurung lutut di sisi luar tulang kering. Cara melakukan pijatan: gunakan ibu jari atau jari telunjuk untuk menekan dengan gerakan memutar atau menekan angkat. Lakukan selama 1-2 menit per titik atau sekitar 30 kali tekanan. Hentikan jika terasa sakit.